Tafaska tis setta tettuhegga-d di tegnatin yemxalafen ɣef tfaskiwin nniḍen, ama d tis tmanya, ama d tis sebɛa, neɣ tidak iɛeddan. Aseggas-agi nhegga-d ahil d anesbaɣur, d amerkanti, d ahil ara yilin, ara d-iripundin irkelli, ṣaḥit, ara d-iripundin irkelli ɣef wayen i ttmennin wiyaḍnin. Donc, 3 yyam ara yilin yid-neɣ aseggas-agi la fête de la Plaquemine, seg wass-agi n lexmis 19 n tuber, ad tettkumaṣi l'exposition si 1 d tasawent, izemren les visiteurs ad d-asen ad kecmen yid-neɣ ɣer la fête i wakken ad ḥeḍren yid-neɣ irkelli. Ad tkemmel ass n lǧemɛa akked wass n ssebt. Le programme, ɛla ḥsab les directives i d-yusan si la wilaya de Tizi Ouzou, i d-yewwḍen ɣer tɣiwant n Umecras, plus exactement ɣer l'association culturelle Tala Ugellid. Les directives i d-yeqqaren belli la wilaya de Tizi Ouzou attan ad tbeddel di le programme la fête de la Plaquemine, la tafaska tis setta. Iwacu? En solidarité avec le peuple palestinien. La solidarité akked uɣref n Falesṭin i yettɛicin ussan-agi di tegnatin n ṭṭar. Tamezwarut s yisem-iw, s yisem n tiddukla tadelsant Tala Ugellid, ad d-iniɣ tilelli i uɣref irkelli yettnadin ɣef tilelli-nnes, ama di Falesṭin, ama d anda nniḍen, tilelli i widak irkelli yettnaɣen i wakken ad idiren. Tagi d tamezwarut. Maca le programme aseggas-agi, akken i d-nniɣ, ɛla ḥsab les directives i d-yusan si la wilaya, le programme ad ibeddel, mačči akken i yettuheggan 15 n yum-agi ar deffir, imi tettuheggan l'ouverture officielle deg wass n lexmis, maca l'ouverture ad tɛeddi bla la prise de parole les officiels. Donc, tettwakkes la prise de parole les officiels i useggas-agi. D acu daɣen ara ibeddlen? Akken les concours i yettuheggnen i useggas-agi, am par exemple le concours Miss Plaquemine di tfaska-ines tis tmanya, yettwakkes i useggas-agi, en solidarité avec le peuple palestinien, tigi les directives i d-yusan si la wilaya de Tizi Ouzou. Daɣen les concours nniḍen, ama d ccna, alamma les activités culturelles ara yilin sur scène, daɣen ttwakksent. D acu i d-yeqqimen? Qqiment-d les activités yeɛnan amezgun, le théâtre. Nezmer ad naf daki deux monologues, wigad ara d-yasen ad d-afen deux monologues, wass n lǧemɛa akked wass n ssebt. Daɣen d les ateliers ara yettwaxedmen sɣur l'association culturelle Tala Ugellid, les ateliers yeɛnan nnwal, amek i nezmer ad nesseww à base de la plaquemine. Donc, les ateliers ara yilin en plein air, daki, di la fête, zdat n medden, ad nwali amek i nezmer ad nesseww à base de la plaquemine. C'est un concours ara yilin gar deux établissements de formation professionnelle. Daɣen ad d-afen widak yessewwayen la confiture à base de la plaquemine. Ad sen-d-warin amek ara ttpriparin daki, atan tella un atelier daki en plein air, llan les exposants i d-yewwin la confiture à base de la plaquemine, ad sen-d-sfehmen amek. Et en même temps, daɣen tella un atelier en plein air daki akked les agricoles Umecras. Ma zemreɣ ad d-adreɣ gar-asen, ad d-adreɣ Muhab Amar Xuǧa i yellan, i d-iḍefren, u d-illan ɣer idisan n tiddukla tadelsant Tala Ugellid si tfaska-ines tamezwarut ɣer wass-agi. Donc, ad yexdem un atelier en plein air lakked l'école d'arboriculture i d-yusan si Blida, lakked ifellaḥen n Umecras, ad xedmen un atelier en plein air, ad d-sfehmen amek i nezmer ad neẓẓu ttejra n plaquemine, d acu n lklima i s-ilaqen, amek i nezmer ad tt-nessew, acḥal tikkal ad tt-nessew, d acu n wakal i s-ilaqen, ad d-sfehmen amek ara tt-neẓẓu ttejra-agi, amek ara nesseḥbiber fell-as, amek ara tt-nessefti, amek ara tt-nleqqem, waki irkelli ad yili daki en plein air. Ad d-smektiɣ daɣen dakken nettheggi-d am yal aseggas lgala s wacu i nettfakka tameɣra. Aseggas-agi nɛeggen-itt d tajmilt i Deḥmani Belɛid akked Sayiǧ le drabki n Lḥerraci akked icennayen nniḍen, maca s les directives i d-yusan si la wilaya n Tizi Uzzu, nnan-aneɣ-d belli le gala ur yettili ara useggas-agi. Nesḥassef ciṭṭaḥ, maca ad nɛiwed ad d-nini akken i d-bedden ɣur-neɣ iɣerfan nniḍen deg umennuɣ-nneɣ i yellan iḍelli mgal acengu arumi. Ad d-adreɣ, par exemple, le réseau Johnson i d-ikrayen le mouvement du porteur de valise i iɛawnen tagrawla n Lezzayer. Aseggas-agi d lawan Izzayriyen u ad bedden irkelli s idis iɣerfan yettnaɣen ɣef tlelli-nsen. Les directives usant-d d ṣṣeḥ, maca ayaki ad t-nexdem seg wul-nneɣ, nekkes le folklore i useggas-agi seg wul, en solidarité akked uɣref n Falasṭin akked iɣerfan irkelli nniḍen yettnaɣen i wakken ad idiren, yettnaɣen i wakken ad ɛicen di tlelli. Voilà. Donc, ad smektiɣ kan, ad yili le programme, ad yili ɣef teɣzi n tlata n wussan, seg wass n lexmis si 1 alamma d ass n ssebt, ama d tameddit. Donc, aṭas les activités ara yilin yid-neɣ, ɣas akka ttwakksent tikad nniḍen, maca ukad ad d-yasen ddeqs n wayen ara d-afen yid-neɣ. Ad d-iniɣ s yisem-iw, s yisem n tidukkla tadelsant Tala Ugellid, mreḥba i wat Umecras, mreḥba i tudrin d-izzin, timdinin d-izzin i wat Umecras, mreḥba yes-sen, mreḥba seg wikad i d-yusan si lwilaya Tizi Uzzu, lɛeslama u mreḥba i akk Izzayriyen ad d-yasen si rebɛa tɣemmar n Lezzayer. Sliɣ ṣṣbeḥ-agi d akken une agence de voyage attan ad tprépari wakken ad d-awin les visiteurs si Lezzayer tamanaɣt. Ad sen-iniɣ mreḥba yes-wen s yisem n wat Umecras. Semḥet-iyi a wat Umecras ad mmeslayeɣ s yisem-nwen, maca la fête-agi d la fête-nwen kunwi. Tesbeggnem-aneɣ-d nekkni i wakken ad d-nemmeslay s yisem-nwen, ihmala s yisem n wat Umecras. Ad d-iniɣ mreḥba irkelli s Izzayriyen yebɣan ad d-leḥqen yid-neɣ ɣer daki, ɣer centre de formation professionnelle, daki di Vuɛban, di le centre n Umecras. Tanemmirt, tanemmirt irkelli i wikad i d-ibedden ɣer idisan n tidukkla tadelsant Tala Ugellid. Tanemmirt i les organisateurs. Ur ad ṭṭisen ar ass-agi, ssmana nekkni ayaki, ass d yiḍ, nekkni bac akken ad nheggi la fête de la plaque mine, ur tt-nettannuli ara akken annulint irkelli les fêtes nniḍen. Donc, d l'occasion, nenna-d ad tt-neǧǧ irkelli i widak i d-yusan ad exposin. Nsiya i wakken ur ɣ-ttekksen ara même l'exposition-agi, lḥemdullah, les exposants atnah daki yid-neɣ, si 1 d tasawent, zemren ad exposin i medden ad walin acu i d-iwin irkelli, ama d lḥirfet ufus, ama d la plaque mine, ama d ayen nniḍen. Tikkelt nniḍen, mreḥba irkelli i wikad yebɣan ad d-asen. Tanemmirt. Merci.